Ya'kuluna luhuman nas wa yaqa'una fi a'radihim. Mereka itu, wahai Rasulullah, adalah orang-orang yang memakan daging-daging manusia. Alhamdulillah. Yahdikumullah wa yaghfir lakum. Bah, jaka lambat nutupi tadi. Habis pian tahambur. Tu adab, adab mun wahin batutup. Itu ajaran agama kita. Jangan wahin nah. Kaya itu, habis taka urang nah. Wahin tutupi, imbah itu ucapkan alham, nang mendangar sunnah mendoakan yarham, nang wahin kembali berdoa membaca yahdi. Alhamdulillah. Yahdikumullahu yuslih balakum. Nah, itu adab. Adab bila kita wahin. Amun manguap, tutupi jua pakai tangan. Tangan kiwa, tapi pakai belakang. Nah, sambil membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Manguap tu mun kawa jangan babunyi. Manguap jangan babunyi. Ini manguap babunyi. Kaya itu manguap. Apalagi dalam sembahyang. Itu mengeluarkan huruf panjang, batal sembahyang pian. Ini sembahyang subuh, paling rancak subuh Jumat. Nang tatatai wan ulun haja pang sembahyang. Rancak ulun mendangar, oh aja. Bunyi huruf kha keluar, batal sembahyang itu. Itu adab lah. Sama bila pian mandangar kantut, kawan takantut. Itu kaya apa adabnya? Jangan tumbur. Inya bila bakantut itu sengaja. Kalau ini takantut, berarti tidak ada unsur kesengajaan. Pas di majelis nang kaini, kawan takantut. Kada kawa maarit. Parut bubung. Akhirnya but takaluar. Babunyi, apa adab kita nang mendengar bunyi kantut? Adab kita pura-pura tuli. Baranai ja, jangan abut bila ada kawan bakantut, kisah kada tahu. Nah, tapi kenyataannya, Bang, bila ada kawan takantut, langsung, nah, nah, ya. Pasti kaya itu, apa habang muha kawan? Supan kada gagampangan. Kantut itu aib, pian, aib. Makanya pian bila dangar urang takantut, baranai. Apalagi nang takantut binian. Nyaring pulang, baranai. Itu. Imam Hatim Al-Asam. Kenapa digelar Hatim Al-Asam? Ngaran sidin Hatim. Tapi ada gelar Asam. Asam tu artinya tuli. Kenapa sidin disebut Imam Hatim nang tuli? Karena suatu saat ada binian di hadapan sidin. Lalu binian ni babilanja. Pas mamilih-milih, takantut, sing nyaringan. Binian urangnya, binian tu mun takantut, bah, aibnya luar biasa. Akhirnya si bibini tadi habang muhanya, supan. Oleh Imam Hatim, sidin pura-pura tuli. Berapa nini harganya? Hah, jar sidin. Nyaringi lagi, kok kada tapi dangar. Maka muha bibini tu ampe habang. Oh, syukur sidin tu tulian. Berarti sidin kada dangar aku bakantut tadi. Padahal sidin mandangar, tapi sidin pura-pura tuli. Nah, itu lalu disebut Al-Asam. Sidin Imam Hatim nang pura-pura tuli. Nah, itu tu adab mestinya jadi kaum muslimin. Bila ada kawan bakantut, bararanai haja. Jangan tapi tumbur kaya itu nah. Nya bila di hadapan urang bakantut ni supan. Nah itu, sama hadapan pacaran, supan bakantut. Kada main bakantut hadapan pacaran, dalasan maarit. Takirik-kirik awak maarit. Hadapan pacaran. Tapi kaina beda bila setelah nikah. Bila sudah kawin, bakantut hadapan pasangan itu sudah lumrah. Wah, ada nang babalasan kantut. But, jarnya laki mangantuti, but, but, jarnya bini mambalas. Kanapa yo? Urang dua laki bini itu rasa supan-supan tu dicabut oleh Allah di hadapan pasangannya. Kenapa? Itu ada hikmah tersendiri. Kalau urang dua laki bini supan baumuran, ulun jamin kada pacang dapat anak. Jamin kada pacang dapat anak mun supan baumuran. Aku supan, jar biniannya. Ayuha, jarnya laki, baapa lawan aku? Kada, aku supan, seumuran kada pacang batianan. Tapi oleh karena rasa supan itu dicabut kepada pasangannya, akhirnya kita pun rame dua laki bini. Bakantut ja, wani balalawanan dua laki bini. Nah, itulah istilah ulama tasawuf, tarkul adab minal adab. Tidak beradab bagian daripada adab. Ya, contohnya nang kaya itu, hadapan laki itu kan rame, bagagayaan sampai kalimpatan adab. Bagus ja orang dua laki bini. Bagus ja. Amunnya di hadapan orang kada kawa kada baadab. Kaina kita jadi sorotan orang mun kita kada baadab. Tapi mun di hadapan pasangan ada waktunya tarkul adab minal adab. Meninggalkan adab, melepas adab bagian daripada adab. Jangan talalu baadab hadapan laki. Timbul hadapan laki bakarudung, liput guring bakarudung. Tu urang kada baadab ngintu. Urang hadapan laki itu pakaian minimalis. Baju you can see, mun kawa guring bacawat ja diam. Itu urang. Nah, jangan tapaling. Ini sudah kaluar rumah, pakaian nang kaya itu, dalam rumah liput tuh hungang. Luput peletakannya itu. Nah, pas pian di hadapan laki, pian bapakaian seksi, nih, kustila nih babuangan hadapan laki. Imbah itu nang artinya kada basasalawaran lagi hadapan laki. Itu kan mun di hadapan orang tuh kada baadab, tapi di hadapan laki itu bagus. Tarkul adab minal adab. Melepas adab bagian daripada adab. Paham? Paham kada, Bu? Nya, Bu ai, urang tuh ada gila di rumah, waras di luar. Jangan sampai tapaling, waras di rumah, gila di luar. Luput itu. Gila kaya di dalam kamar, gila pian lawan laki. Bagus. Kaluar pada rumah, liput, aurat tatutup. Kaitu nang dikahandaki. Ni kada, dalam rumah pina sandu, di dalam rumah pina liput, sakali kaluar manggila pakaian. Nah, itu jangan sampai terjadi, kaitulah. Han layau pembahasan lah. Tu lain kisahnya, nang ini kada nyambung tadi. Tu gara-gara wahin tadi pang layaunya. Jadi Nabi ini betakon, "Siapa mereka itu, wahai Jibril?" Jibril menjawab, "Mereka adalah orang-orang yang memakan daging manusia." Oh, maksudnya makan daging manusia kayak apa, Guru? Jadi kanibal? Manusia dicancang daging? Kada. Ini bahasa majas. Memakan daging manusia maksudnya menggunjing orang lain. Wa yaqa'una fi a'radihim, dan mereka menjatuhkan harga diri manusia. Nah, ini dilihat oleh baginda Nabi saat malam Isra Mi'raj. Ulun ulangi. Nabi melihat suatu masyarakat, sekelompok manusia baisi kuku, tapi kukunya dari tembaga. Gawiannya mencakar-cakar muha, mencakar-cakar dada. Nabi pun bingung melihat, ini orang menurut akal pasti kada waras kalakuan kaka ini. Baapa bacakar-cakar muha, bacakar dada? Sakali ditakoni oleh Nabi, "Ni siapa?" Ini adalah siksaan. Perumpamaan siksaan bagi orang nang hidupnya katuju menggibah orang lain, menggunjing orang lain, bahkan sampai menjatuhkan harga diri orang lain. Ini yang paling kita garis bawahi. Bu, Pak, dalam hidup ini, kita hidup jadi makhluk sosial. Kita hidup ini bakawan. Adakah nang kawa hidup sorangan? Angkat tangan. Yang berani hidup sorangan di dunia ini, angkat tangan. Yang tidak sama sekali perlu orang, angkat tangan. Pasti kada kawa pian. Pian lahir ditolong orang. Bujur kada? Bidan nang menolong pian. Sudah pian halus diganalakan orang. Siapa mengganalakan? Kuitan. Pas sudah pian bujang, pian artinya menuntut ilmu, kawalah nuntut ilmu sorangan, ada guru nang malajari. Pian perlu kawan, balum lagi pian ada beisi kebutuhan biologis, ada nafsu yang harus disalurkan, pian perlu kawan, perlu pasangan hidup. Habis itu kena bila mati, kawalah sorangan. Ada lah orang mati kawa mandi sorangan. Mandi cabau-cabau sorangan. Nah, sidin manyimbur awak sorangan. Ada orang mati kaya itu. Itu kada mati ngarannya. Pasti kita ni mulai lahir sampai mati perlu orang lain. Nah, saat kita hidup bertetanggaan dengan manusia, Di sini diperlukan akhlak yang baik. Di sini diperlukan tingkah laku yang baik, termasuk tingkah laku yang wajib kita perhatikan, jangan sampai lidah kita menyakiti orang lain. Entah dengan cara apapun. Lidah kita misalnya manguya orang, manggibah orang, manggunjing orang, jangan dibiasakan seperti itu. Bu, nang paling rancak manguya orang siapa yo? Lakian apa binian? Alhamdulillah sadar. Nang memang paling rancak pandir, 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 urang nang dipandir, binian biang keroknya paling banyak. Sudah takumpulan badua batiga, urang dikuya. Lalu umanya Udin, parut bangkak. Nya Udin nih. Teh tuh, lihat ya, lihat ya, lihat ya. Nya Udin. Kam tahu lo umurnya Udin tuh berapa? 40 labih batianan. Amun aku 40 gitu kada parlu lagi batianan. Kahahakunan umanya Udin ngintu batianan. Coba pian pikirakan. Apa gunanya manyambati umanya Udin batianan? Sedangkan umanya Udin ada bisi abahnya Udin. Kenapa mesti pian bingung? Umanya Udin batianan ya gara-gara abahnya Udin. Silahkan sidin batianan, itu urusan sidin. Kenapa dikomen? Kenapa disambati? Ya Allah, ini manusia memang katujuannya manyambati urang aja gawian. Jangan dibiasakan bulah nang kaitulah. Jangan dibiasakan, sadar bu, istighfar bu. Sadar itu. Jangan urang disambati. Ada urang hanyar babini dua, tumbur di kampung. Pak iyanya nang manguya ibu-ibu. Kanapa gerang bakuya urang babini dua? Salahkah urang babini dua? Nah. Bu, salah lah bu urang babini dua? Astagfirullah. Pian ni bapandir pakai dalil apa pakai nafsu? Di sini kita tidak main nafsu, kita main dalil. Pian madahkan salah, dalilnya mana? Ayo, berani berucap, berani bertanggung jawab. Salah lah bu urang kawin dua? Han, kada jar. Iyalah. Baubah dah, hanyar itu digerentang, baubah dah. Sebenarnya masalah poligami itu kadada yang salahnya. Allah memang faham kondisi laki-laki itu, ada tipikal laki-laki yang tidak cukup satu wanita. Ada, tapi tidak seperti kami. Kami ini ya setia. Setia, setiap tikungan ada. Kami bu ai bisi bini kada banyak, ada satu aja. Satu di sini, satu di sana, satu di situ. Jadi tiga. Silahkan handak babini dua, babini tiga, babini ampat lalakian ai. Silahkan, tapi ingat, yang perlu pian perhatikan, adil seadil-adilnya. Itu aja. Lain pada itu, kada ada lagi. Yang penting pian adil. Boleh kawin dua, tiga, empat. Pas ada lalaki kawin dua, itu geger tuh di kampung. Maka bibinian manyambati pian bapala banar muntungnya. Tuh lihati jar. Ungah banar babini dua, muha bungas kada, harta banyak kada bisi, babini dua. Tasarah urang, biniannya hakon ha. Iyalah. Aku ja biniannya kada mandang pian bungas kada, kada mandang pian sugih kada, hatiku nyaman lawan pian. Ayo pian, kenyamanan itu lebih harat daripada duit. Nyamannya hati itu lebih mahal daripada balaki bungas tapi menyakiti hati. Itu yang dicari itu kenyamanan, Bu, kenyamanan. Dan kenyamanan tuh letaknya di sini. Memang sidin muha kada bungas, harta kada banyak. Bujur muha kada bungas tapi katurunan payu. Han, itu binian tuh mangilar sakali ja handak. Apalagi sawat tataguk liur dah, imbah mangilar bacacangan, guk taguk sidin liur, selesai am. Siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian. Ya Allah. Apalagi bu ai Habib bagus bininya banyak. Nah, manambahi anak cucu Nabi talambat jua kiamat. Tuan guru kaitu jua. Ha, bagus babini banyak. Karena tuan guru tu kan bila maulah pasti baadab. Maulah nih ada bacaan macam-macam kaitu orang balaki wan tuan guru. Coba balaki lawan nang buntau. Balaki lawan nang buntau, bah pian kujak-kujak babacaan kada. Tapi mun tapalaki wan tuan guru kan babacaan, artinya makin menambah produk-produk anak yang calon jadi anak orang soleh, kan kaitu. Ah, makanya, Bu, jangan tumbur lah, bila ada orang babini dua tuh jangan tumbur, dukung. Jangan tumbur. Apalagi guru babini dua, jangan tumbur. Dukung. Laki pian sudah kada kawa, guru barang. Pun. Inggih. Akur aja kalo lah guru babini dua, akur kada? Kak, guru babini dua akur kada? Akur kada? Nah, ya dintu. Pian kada akur, baapa aja jua bakula kada wan guru. Mapa jua kada akur. Mudi-mudil ha. Laki sidin kada, ya lo. Jakanya laki pian kah, aku melarang manu kawin lagi, aku cukup ai. Aku ni jadi satu-satunya haja. Apa gerang nang dicari kawin nang kadua? Aku ni saraba bisa. Handak nang kaya apa gerang pian gayanya? Sini ulun manggawiakan. Wah, itu. Nya ada binian kaya itu rajin baucap saking kada maunya dimadu. Pian tu biniannya kada mangarti apa yang kami inginkan sebenarnya. Menurut pian, kelakuan pian, keadaan pian yang seperti ini, seperti ini, cukup menurut pian, menurut pian. Menurut kami, belum tentu. Itu. Makanya yang paling tahu itu kami. Demi menjaga kode etik jurnalistik. Ya Allah, Bu, Bu, Bu. Sekali lagi, mau ada orang babini dua, jangan disambat, sambat. Baranai ha aja. Biasakan muntung kita jangan nyambati urang, pian. Apalagi tuan guru, katulahan pian manyambati. Lah, ingatakan lah. Jangan tumbur. Ingatlah, janjilah, jangan tum. Siap kada tumbur? Akur? Eleh. Muha-muha kada meyakinkan ya kaya ini. Kawa jadi baca muha tuh betok tadapat tahu pada guru babini dua. Inya apa iyanya majang di status. Tahuan ai muha tuh. Allahu Akbar. Jadi intinya ibu-ibu tidak mau dipoligami. Ibu siap ngawinkan laki pian? Kada siap, Bu. Kada setuju, Bu. Kenapa kada, Bu? Duitnya kadada. La ilaha illallah. Bu, ini rumusnya kaya ini nah. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih. Kalau kalian miskin, bawa kawin, lakas sugih. Itu hanyar kawin satu, Bu. Apalagi kawin dua, bisa tambah sugih itu. Eh, Bu. Pian, pian nih kawin lawan laki, kada sugih-sugih balum. Kawinakan laki lagi. Insya Allah tambah sugih. Insya Allah aja pang, Bu, eh. Sanggup, Bu? Lebih baik hidup susah, guru ai, hidup sederhana, yang penting hati tidak terbagi dua. Ujar. Eleh, makan tuh hati. Gaya aja lah, begaya, Bu. Pian tuh jadi kada setuju, kenapa gerang? Ha? Kenapa, Bu? Kada adil. Apakah pian punya bukti laki pian kada bisa berbuat adil? Kan belum tahu. Nah, ayo coba yuk, coba yuk. Alasannya, Bu, kada hakun diduakan, kenapa, Bu? Iya, yang kada hakun dibagi itu apa? Hah? Lato-latonya itu kah? Kada hakun bagi lato-lato kah? Duh, Bu Ibu, Bu Ibu. Bu, coba bayangkan, Bu. Seputih-putihnya orang, lato-latonya ya coklat jua. Duh, Bu Ibu, Bu Ibu. Lato-lato lagi jadi sasaran. Intinya boleh, wanita tuh kaya ini. Sekali wanita mengatakan cinta, untuk selamanya ia akan tetap cinta. Bujur aja kah? beda dengan laki-laki. Lelaki itu sekali mengatakan cinta, kemungkinan besar masih ada cinta-cinta lain di luar sana. Itu laki-laki. Jadi mohon ibu-ibu harap maklum, kami laki-laki memang kaya kaini. Jadi harap dimaklumi, ibarat kami kawin lebih pada satu, itu memang kelebihan kami. Dan tolong pian terima dengan lapang dada. Apalagi mendekati kiamat, jumlah binian talalu banyak daripada lakian. Ulun yakin lakian kada cukup bagian. Kada cukup bagi, Bu. Maka ulun sarankan dari sekarang, izinkan laki pian kawin sampai empat untuk membantu menyeimbangkan alam ini agar seimbang. Akur haja kah? Di bawah rambutan, akur kah kada kah? Lalakian akur kada? Bu, alam ni, Bu ai, kada seimbang lagi dah. Makanya ayo kita bekerja sama menyeimbangkan alam ini nah. Ayo, Bu. Akur apa kada? La ilaha illallah. Ada nang akur. Akur lah pian. Akur. Laki pian mana? Cicuk ai akur. Akur guru ai, asal jangan laki ulun. Baputing pulang. Ya Allah, intinya Bu ai jangan manyambati, oh, muntung dibiasakan jangan manyambati orang atau jari jemari keriting mengirim komentar di dunia maya. Itu termasuk sama hukum bapandir. Apa yang pian tulis akan dimintai pertanggungjawabannya sampai di hari kiamat. Makanya jaga tulisan pian, jangan sampai di medsos pian maadu domba. Jangan sampai di medsos pian menyebarkan berita hoax. Jangan sampai pian menyebarkan ujaran kebencian. Itu bertentangan dengan hukum negara dan hukum agama. Hati-hati itu. Berita hoax disebar ke mana-mana, membawa berita bohong. Jangan sampai. Makanya pian, ulun pasani di mana-mana, di ulun ceramah nih, ulun pasani. Ayolah kaum muslimin bijak dalam bermedia sosial. Ada melihat foto misalnya, tuan guru badua lawan bibinian. Di foto tu sebujurnya kada baduaan, balima. Tapi dieditnya, ditataknya pas baduaan kaya bahigaan. Dipajangnya di Facebook. Abut ai, tumbur, ini sakulah bini sidin nang kadua, ujar. Kikir ai, kirimnya pulang ka bini guru, abut bini guru. Inikah bini pian nang kadua? Urang madahkan ni bini pian nang kadua. Dusta. Nang bujur itu nomor tiga. Iya, dusta, nomor dua itu nomor tiga. Fitnah jar sidin nomor dua itu nomor tiga. Wah, bungul jar bini tuha. Sampai hari ini tiga sakalinya bisi bini. La ilaha illallah. Itu jangan mudah percaya dulu. Jangan sampai kita menyebar berita hoax, berita bohong ada di medsos kan. Apalagi pian maadu domba orang di medsos, jangan. Wayahini yang paling gencar itu adu domba terjadi kepada elit-elit politik dan para ulama. Apalagi handak pemilihan. Ni diadu domba, nah, calon si A diadu dengan calon si B. Sifatnya adu domba. Supaya antara pecinta si A dan pecinta si B itu bakalahian. Itu toh wayahini. Atau tuan guru sama pada tuan guru disaung buhannya. Misal nih Guru Mubarak bisi pendapat balain dan pendapat ulun. Itu kena ada nang manatak di video. Deng, ditataknya. Sandingakannya, pecinta Guru Mubarak otomatis menyalahkan ulun. Pecinta ulun otomatis nyalahkan Guru Mubarak. Akhirnya ada cekcok di antara sesama kaum muslimin. Kada rami lalu nini, bahantup papadaan. Padahal musuh-musuh kita sangat banyak berkeliaran di luar sana. Tapi kenyataannya kita lebih senang bacakut papadaan. Naudzubillahi min dzalik. Makanya ayo bijak, bermedsos tu bijak. Jangan sampai pian mudah dikompori orang. Dan ingat, apabila pian mengirim nang adu domba, dunia bisa kena sanksi, Di akhirat pun bisa kena jua. Sanksinya di mana di dunia? Itu ujaran kebencian, pastinya adu domba. Ada pasal di kepolisian. Pian menyebar berita hoax bisa diproses di kepolisian. Di akhirat bila pian kada batobat, dicap jadi pendusta, dicap jadi pengadu domba. Naudzubillah min dzalik. Ayo hidup itu bijak. Jangan sampai gawian kita hanya katuju menguya orang lain. Jangan sampai gawian kita katuju menilai orang lain saja. Pintar menilai orang tapi tidak pintar menilai diri sendiri. Jangan sampai itu terjadi, Bu ai. Nih jangan nang kaya kisah Nabi melihat nini nah, menyambati urang pa iyanya, saurang kada sadar bahwa saurang pun bisi aib atau kekurangan. Apalagi sampai yaqa'una fi a'radihim, menjatuhkan harga diri mereka. Kaya apa caranya kita itu harus bisa tampil di hadapan manusia dengan cara baik, bapandir dengan cara baik, gawian kita nang baik, jangan sampai menjatuhkan orang lain. Orang lain sudah mulia, orang lain itu dipandang orang positif, tahu-tahu gara-gara kita jatuh harga dirinya. Hati-hati itu. Jangan sampai kita bapandir menjatuhkan harga diri orang, mahina lawan orang, mentang-mentang kita sugih, bejalan kada bejajak di tanah. Ya, bejajak di sandal, kada di tanah. Mun di tanah tu menyatum ngarannya. Mentang-mentang sugih lawan kakawanan bapandir mahina banar. Maaf lah jar, nang duduk tatai aku ni kada bulih karudung harga 65. Nang karudung 65 minggir, bukan level kami. Yang duduk boleh tatai aku ni orang karudung 1.350.000. Itu hanyar boleh batatai kami. Ada, Bu, karudung 1.350.000? Ada kada? Ada, ada. Merek anu SSS. Satu setel lawan bajunya 5 juta. Iyalah. Mentang-mentang kawan semuaan baju kaya itu, nah mana nang 65. Jar. Minggir, minggir. Nah, yo, ini termasuk merendahkan harga diri orang lain. Kasian nang karudung 65. Mentang-mentang jar sidin urang sugih. Kada handak baparak lawan kami. Jaga jar sidin, badulat kena kau jar sidin. Ngarti lah badulat? Badulat, ngarti lah badulat? Jar urang Jawa kualat. Bahasa kami di Kalua badulat. Katulahan. Badulat kena Tuhan kadija guring siang hari malam. Tahu haja tu Tuhan, mentang-mentang inya sugih. Mudahan kena bangkrut. Pas, kada lawas bangkrut. Wah, nang 65 tadi tulak saruan beimbai pulang. Sama ai karudung kita hari ini lah, jar nang 65. Aku melihat ngini sama mereknya wan ampunku, harganya 65 ai ngini. Kanapa maka kada makai karudung 1.350.000 lagi? Anu pang jar, malam tadi kebakaran habis dimakani api, karudung, baju, nang larang-larang barataan. Jar nang sakit, katulahan wan aku. Jar sidin, kada tahu wan aku lagi. Nah, makanya jangan sampai kaya itu. Apalagi kita merendahkan, menjatuhkan harga diri ulama. Apalagi menjatuhkan harga diri habaib. Itu konsekuensinya berat banar pian. Nah, makanya jaga adab kita. Jaga adab kita, jaga pamandiran kita, jaga perbuatan kita. Jangan sampai perbuatan kita ini ada gawiannya katuju mendikte orang lain, katuju menggibah orang lain, katuju menyalahkan orang lain, katuju menjatuhkan harga diri orang lain. Karena ini akan disiksa, inya muhanya pacang dikarukutnya, dadanya pacang dikarukutnya, pakai kuku yang terbuat daripada tembaga. Wal iyadzu billahi min dzalik, mudahan kita salamat berataan lah. Gan sini gin nah ulun sampaiakan cukup ai, imbah ni kita salawatan sedikit lagi, hanyar kita bulikan. Mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, solehin, solehat. Mudahan kita barataan hidup berberkat selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang ulun sampaikan, minta rela mun ada salah ada khilaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.